Tikulandireni okondedwa omvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timakhala ndithu tikubweretserani maganizo a Amalawi osiyanasiyana pa nkhani za ndale komanso kayendetsedwe ka dziko. Ndokamba pa nkhani ya kayendetsedwe ka dziko, anzathu a chipani cha udf amakonda kunena mobwerezabwereza kuti ngati tikufuna kuti dziko la Malawi lipite patsogolo nkofunika kuti chipani cha udf ndi olemekezeka Atupele Muluzi tiwapatse chance kuti ayendetse dzikoli. Ndiye lero kuchokera ku capital city ya Lundu komanso Mdeka Bambo Emmanuel Leah Makatani akulankhula kunena kuti ndi zoona kuti chipani cha udf ndi chipani chachikulu kuno kwathu ku Malawi koma utsogoleri wa chipanichi supereka chiyembekezo kwa aMalawi ambiri. Mukulankhula kwawo anena kuti olemekezeka bambo Atupele Muluzi ndi munthu amene alibe mphatso ya utsogoleri. Ngati udf ifuna kubwereranso m'boma ifunika kuti akuluakulu kumeneko akhale pansi ndikusankha munthu amene ali ndi nzeru zakuya zoyendetsera chipani komanso zoyendetsera dziko. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti amenewa ati bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza makamaka inu anzathu a udf timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Kuchichewa kuli mawu aja amene amanena kuti mawu akulu akoma akagonera. Kudzikoku akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party adakamangidwabe. Ndikunena pano mayi Colleen Zamba amangidwanso zikuonetsa kuti pa mlandu wina. Bambo Sosten Gwengwe ali m'manja mwa apolisi. Bambo Dalitso Kawale nawonso ali m'manja mwa apolisi. Nkhani zake ukazimva zikuoneka ngati kuti nthawi imene adali m'boma pena ndi pena kagwiritsidwe ntchito ka maudindo awo komanso ngakhale chuma cha dziko lino zikuoneka kuti sizidayende bwino. Mfumu ya ndodo, chidzukulu cha mayi Mzunga chidadzudzula kwa Mtuwagalu kunena kuti mmene mukugwirira ntchitomu tsiku lina mudzayankha. Mmene mukugwirira ntchitomu tsiku lina mudzayankha. Ndidali ndi nthawi imene ndinkayankhulana ndi a president a nthawi imeneyo komanso anduna za boma nthawi imeneyo ngakhalenso ma MP wena makamaka ku chipani cha Malawi Congress Party ku ndinkalimbana nawo chifukwa ndinkadziwa kuti sakuchita zinthu zokomera Amalawi. Ku chipani cha udf zikuoneka kuti nakonso ndi kumodzi kumene zinthu sizikuyendako bwino ngati muja ndidakambira nkhani ya ku utm. Ine ntchito yanga ndi yonena chilungamo cha chilungamocho. Kaya wina zimpweteka, kaya zimusangalatsa, zimenezo zikhale ndi iyeyo. Kaya mundiimbira foni, kaya munditumizira ma text oyamikira kapena onyoza, zimenezo ine ndilibe nazo ntchito. Ine kundinyoza ngakhale 100 times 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 ndilibe nazo vuto koma nkhani yanga yaikulu ndikaima pa Mmalawi weniweniyo amene ndikuona kuti uyu ndi amene akufuna kuthandizidwa. Pajatu ine ndimanena kuti ntchito yanga yaikulu ndi kumuimirira osauka mochititsa nseru komanso olemera mochititsa nseru. Padziko lonse, Msika wa padziko lonse waonetsa kuti mafuta atsika mtengo. Mafuta ndikunena makamaka a galimoto amene maiko ambiri amathandizira kuti chuma chiziyenda bwino kapena chisayende bwino chifukwa iwowo ndi hub ya chuma cha dziko lililonse padziko lapansi. Kumene timagula mafuta ngati dziko ife Amalawi, mafuta aja atsika pang'ono. Ine ngati mmodzi amene ndikuimirira Amalawi ndikuwapempha a President a Mutharika, nduna za boma komanso onse amene akukhudzidwa ndi ku unduna umenewu makamaka ku unduna wa Energy kuti akhale pansi msangamsanga akambirane kuti kodi popita chitsogolo tichita bwanji. Koma chachikulu chimene ndimachiona ndi chonena kuti mafuta a galimoto pamene atsika kuja amati ku global market ndikanakondanso kuti kunonso ku Malawi atsike chifukwa nkhani ya mafuta tinene mosabisa yatiphinja tonse ndikukhulupirira lingakhale a president a dziko lino koma potengera kuti ndi mmene zinthuzo zinalili panalibe kuchitira mwina zinayenera kuti akwezedwe ngati mmene zinakhalira muja koma ngati ku global market atikomera mtima ine ndikupempha boma la Malawi kuti litsitsekonso mafutawa. Chidzukulu cha Mayi Mzunga, Emmanuel Luleya Makatani, Mpalamatabwa Msemamitondo, wenawo amanena kuti mfumu ya ndodo nde ineyo. Molson Village, TA Chigalu, kumpoto kwa boma la Blantyre, cha ku Shire uko ndiye kumene ndikuchokera. Ntchito yanga ya lero si yayikulu kwambiri, ndi yochepa, ndi yakamuthemuthe. Akuluakulu a Malawi Congress Party akunena kuti kumangidwa kumene kukumangidwa wanthu ena kapena zina zimene zinali nduna ena amene adali ogwira ntchito m'boma la Malawi Congress Party ndi ndale chabe. Amalawi, ine ndi mmodzi amene activist one amene ndimakuwuzani zenizeni zimene zili pa ground. Kumangidwa kwawa si ndale, koma udindo wawo sadaugwiritse ntchito bwino. Ndipo ndikupempha boma limene lilipo lero, anthu awawa liwamange zenizeni, chifukwa ndidanena kuti zimene mukuchitazi mawa mudzayankha. Lero si mawa. Taphunzirani kukhala bwino ndi wanthu, taphunzirani kukhala bwino ndi Wamalawi. Koma anthu aja adasankha kuchita zinthu za mmene iwowo akuonera, adadzikundikira, adadzimva, kuwadzudzula sankamva, ankaona ngati dzikoli lili m'manja mwawo. Ndipemphe okhudza za malamulo, amakhoti, anthu awa akapeza ndi milandu awamange ndithu, awamange, chifukwa anthu awa adawamanga Amalawi, adawasokoneza Amalawi, adatibalalitsa, tinene kuti mitu, chifukwa tinkati kuchita ichi chosatheka, kuchita ichi chosatheka, kupita kukalima zosatheka. Nkhani utsogoleri sudali wabwino. Chifukwa choti utsogoleri sudali wabwino, anawanso nawonso ankadutsa mmenemo. Ine ndikunena molimba mtima, motsimikiza kuti anthu awa ndidawadzudzula, koma adasankha kusamva. Ndimanena kuti kugwidwa kugwidwaku akapezeka ndi milandu, ndipo ndikanapempha president wa dziko lino akanakhazikitsa makhoti apaderadera oti milandu ya anthu amenewa iyende mwachangu, chifukwa anthu awa adatizunza. Koma ndili pompo ndimanena kuti anthu amene akuyenera amangidwe akhale enieniwo amene adapalamula. Anthu amene sadapalamule asamangidwe, chifukwa ndizija mwina amanena kuti a ndi nkhani za ndale chabe. Sitikufuna kuti nkhani zizikhala nkhani za ndale, koma zikhale nkhani zenizeni. Ndipo tikayamba kuwaona anthu awa atayamba kupita ku ndende mmodzimmodzi, mpamene dziko lidzadziwe kuti o, mfumu ya ndodo ija inkanena zoona. Ine mmati ndilitsimikizire dziko lino kuti patalike pasatalike, anthu awa akalowa ku Chichiri, anthu awa akalowa ku Maula, anthu awa akalowa ku Zomba ku maximum prison, chifukwa cha mchitidwe onyasa umene achita 5 years. Adaona ngati kumene kuja nkumunda kwawo, adaona ngati chilichonse kumene kuja nchothekera. Anthu awa mukafufuza kwambiri, nduna zimene zidali kumene kuja zalemera kwambiri mu 5 years, ndalama zakuba. Anthu awa amangidwe ndithu. Amalawi, ndimafuna ndikupempheni kuti akamawatenga anthu awawa musamakhale ndi chisoni, chifukwa chonena kuti akapita ku makhoti kuja, amene wapalamula, amene walakwa adzikazengedwa milandu, amene sadalakwe sakazengedwa milandu. Ndiye kuwatenga anthu awa, ngakhale tsiku la lero atakutengani inuyo, kapena atayitenga mfumu ya ndodo, kapena atamtenga kaya ndi ndani, zimenezo musazidandaule, chifukwa nkhani ikhala yonena kuti chilungamo cha chilungamocho chikaoneka ku khoti. Chidzukulu cha mayi Mzunga, Emmanuel Ulaya Makatani, mpalamatabwa msema mitondo, wena amanena kuti mfumu ya ndodo nde ineyo. Cholinga changa chachikulu ndikuthandizira kukonza dziko lino, kumthandiza Professor Peter Mutharika kuti dziko lino zonse ziyende bwino, kuthandizira nduna zimene zikuchita bwino kale. Ndikukamba za nduna bambo Mwanamveka, ndikukamba za mayi Mary Navicha, ndikukamba za Chaponda, ndikukamba za Mukhito kumeneku ku security kapena kuti ku nduna wa zachitetezo, ndikukamba za Bright Msaka amene akuonetsa kuti iyayi, iwonso pang'ono ndi pang'ono kumaphunziroku zikulongosoka, ndikukamba za mayi Mbirizi amene ku agriculture zikuoneka kuti zinthu zikuyenda. Koma zonsezo kuti zikatheke, ndimanena ndipo ndidzakhala ndikunena kuti tiyeni tigwirane manja. Nkhani yanga yachiwiri, ndikunena kuti ndimakhulupirira kwambiri democracy munthu imene adayibweretsa Dr Bakili Muluzi zaka zingapo zapitazo mdziko, kuti zinthu zikayende bwino mukhale zipani zambiri. Posachedwapa ndidadzudzula kwambiri ku chipani cha UTM chifukwa choyankhulanayankhulana kapena chomalembalemba zonyoza ena akuluakulu a chipani kumeneko. Mmodzi mwa iwo ndi bambo Newton Kambala, amene mukayang'ana ndi mmodzi wa founder wa chipani chimene cha UTM cho. Koma kunaoneka kuti kwabwera kumasamba mchezo zokambakamba zambiri: iyayi, iwowa sakuchifunira chipani cha UTM zabwino, e, iwowa akupanga izi ndi izi. Zimenezozo ndi zolakwika. Ndikupempheninso akuluakulu a chipani cha UTM, mukhale pansi msangamsanga, a secretary general, komanso ndikukamba za publicity secretary Mai Kaliati Amasangwi, khalani pansi mukonze mavuto amenewo, chifukwa chonena kuti zinthu kuti zikayende mdziko, zipani zotsutsa zizikhala zamphamvu ncholinga chonena zikayankhula boma lidzimva kuti kodi awa akuti bwanji. Lero mundilole ndipite ku chipani cha UDF. Chipani cha UDF nachonso ndi chipani chachikulu chimene adachisiya Dr Bakili Muluzi nkunsira mwana wawo amene ali Atupele Muluzi. Ndinene motsindika pano kunena kuti administration ya Atupele Muluzi siyabwino konse ku chipani chimenechi cha UDF. Taonako akuluakulu ena amene nawonso amadzitcha kuti iwo ngachilungamo, chifukwa cha zimene akuchita Atupele Muluzi, iwo adasankha kutuluka, ndipo akutuluka ku chipani cha UDF. Ukamvetsera mkatikati mwawo, mukumveka kunena kuti anthu ena ochuluka kwambiri ku Eastern Region akuchoka ku chipani cha UDF, kuti kukamba za masapota, kupita ku zipani zina. Izi zikutanthauza kuti utsogoleriwo kumenekoko suli bwino. Ndimafuna nnene kuti Atupele Muluzi asachitenge chipanichi kwambiri ngati kuti nchakechake cha mnyumba kwenikweni, siziyenda bwino, koma akhale pansi akuluakulu a chipani kumeneko kuti achikonzenso chipani chija, kuti popita chitsogolo aone kuti zikhala bwanji. Mmasamba mchezo mukumabuka nkhani, anthu kumatukwanizana: iyayi, Atupele Muluzi ndoti akhale president, iyayi, Atupele Muluzi amayenera akhale president. Ndimafuna nnene ichi, paja vuto langa ine ndilongonena chilungamo. Atupele alibe mphatso ya utsogoleri. Izi ndiye tinene mwachilungamo. Atupele Muluzi akuoneka kuti mphatso ya utsogoleri mulibemo. Izi ndimafuna ndiyankhule nanu anzanga kumeneko ku UDF. Atupele Muluzi mwina kuti chipani UDF kuti idzalowe mboma patenga nthawi, chifukwa cha utsogoleri wa Atupele Muluzi. Ukuoneka kuti mukawuyang'ana utsogoleri uja ndi wakachibwanabwana, amachita zinthu amapita masitepe atatu mtsogolo, half step mbuyo, zimene zikutanthauza kunena kuti zikuonetsa kuti utsogoleriwo si wabwino. Kunena mosabisa, mukachiyang'ana chipani cha UDF ndi chimodzi mwa zipani zikuluzikulu kwambiri mdziko muno, koma leroli pamene ndikunena pano, chipani cha UDF chimakhala ngati kuti kodi nchipani kapena mwina chamafunde, kapena mwina mukachiyerekezanso ndi chipani cha Kondwani Nankhumwa cha PDP. PDP, chipani chimene chayamba kumene, chikhonza kukhala champhamvu kwambiri ndi chipani cha Kondwani Nankhumwa, koma chipani ichi cha UDF chikuoneka kuti sizikuyenda, ndipo ngati chilekereredwe choncho chikupita kumapeto. Ndimafuna kupempha president wakale wa dziko lino Abakili Muluzi, amenenso ndi founder wa chipani chimene cha UDF, ayambe kupereka malangizo kumeneku kuti chipani chija chikhale champhamvu. Tikufuna kunena kuti president wa tsiku la lero kapena boma la tsiku la lero lizithandizidwa ndi zipani zimene zili mdzikomo. Timafuna zipani zimenezi zikhale ngati mmene chimachitira chipani cha PP, mtsogoleri wake ndi Mayi Joyce Banda. Ukachiyang'ana chipani chija chimakhala ngati chazimirira, koma chamkatikatimo chimakhala chikugwira ntchito. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti sitikufuna kuti zipanizi zikabwera kaya zizingotsutsa china chilichonse, iyayi. Nkhani yathu yayikulu ndiyonena kuti kuona ma checks and balances a boma la tsiku limenelo kuti zinthu zikukhala bwanji, chifukwa tikati chipani chotsutsa, nkhani yake siyolowa mboma yokhayokha, koma kuthandizira kukonza zina zimene sizikuyenda bwino, kapena zimene zikuyenda bwino kuzipitiriza, kuthandiziranso kuzipitiriza kuti zipite patsogolo. Ndiye nkhani yayikulu imene timakamba, nkhani ya zipani. Nonse amene mukumayankhula za Atupele Muluzi kuti iye akhoza kukhala president, pakali panopa Atupele Muluzi pa nkhani ya upresident adakali mwana, nzeru zake nzachimwanamwana, chifukwa cha zimene zikuchitika ku UDF zikuoneka kuti si zinthu zoyenda. Mukadzaona ku chipaniko anthu akutulukako, dziwani kuti kuli chinthu china chimene sichikuyenda bwino, kuli poison wina kumeneko. Ndiye mukayang'ana kwambiri, mmodzi mwa amene akuoneka kuti chipani chikuti chisayende bwino ndi utsogoleri umene uli kumeneko. Ndimayankhula kuchokera pasi pa mtima komanso mosanyengererana. Paja vuto la ndale limene muli nalo ndilonena kuti mafuna munthu azikuomberani m'manja mukupanga zinthu zosakhala bwino. Tsopano tu mfumu ya ndodo zimenezo simapanga nawo. Nkhani yanga yomaliza mtsiku la lero ndi nkhani ya mafuta. Posachedwapa boma la dziko lino lakweza mafuta potengera ndi global market mmene zinalili mu nthawi imeneyo, komanso ndi chuma cha dziko lino mmene zimayendera. Anthu tidalankhula, iyayi, sizinayende bwino, iyayi, koma ndidanena kuti malingana ndi chuma cha dziko lino mmene zilili, mafuta awa amayenera akwezedwe. Mafuta awa abwera chifukwa chonena kuti boma limene linalipo la Malawi Congress Party Lidalekerera zinthu, linkachita zinthu mofuna kusangalatsa wina wake ndi cholinga chonena kuti tikupita ku kampeni, osati kuyendetsa zinthu. Mukayang'ana Malawi Congress Party, sadayendetse boma iyayi, amayendetsa chipani. Ndi chifukwa chake mudzaona zinthu zambiri mdziko muno zidativuta. Koma ndimakhulupirira mawu aja onena kuti ukakhala kuti sukudziwa, iweyo sukudziwa ndithu. Kuteroko zimene amachita Malawi Congress Party, sankadziwa kuti kodi boma amaliyendetsa bwanji. Chimene amachidziwa iwo aja nkuyendetsa chipani. Zija ankatiuza kuti mpaka 2090 wo, ndi timanena kuti kodi mukamakafika 2090 yo, pakatipa pakhala palibe anthu? Pakatipa pakhala palibe zipani? Pakatipa pakhala palibe anthu ena amene akuwakhulupirira? Ine ndinkaganiza kuti adali ndi nthawi yoti angokonza zinthu za nthawiyo, koma chifukwa choti anthuwa zidawakanika, ndi chifukwa chake izi zikuwavuta lero. Umboni wake ndi uwu akungomangidwawo, kusonyeza kuti zinthuzo iwowo sadaziyendetse bwino. Pa nkhani ya mafuta ndili pompo, ndimanena kuti zamveka kapena kuti nzotsimikizika kunena kuti pa global market mafuta a galimoto atsika. Ine ngati mfumu ya ndodo, ntchito yanga yayikulu ndikuonanso kuti kodi boma apa likhonza kutani. Ndiwapemphe a president a dziko lino, a Professor Peter Mutharika, amene akuoneka kuti ali chiduziduzi kapena ali chifupifupi ndi Amalawi, kuti dziko lino zinthu ziyende bwino. Pamene ma transport akuoneka kuti akukwerakwera, mwina mmene mafuta atsitsidwa ku global market, ifenso ku Malawi kuno titatsitsa, zina zake zikhonza kuyenda bwino. Ndiwapemphe a president komanso a boma kuti takhalani pansi msangamsanga ku undunaku, muunikire kuti kodi mmene atsika mafutamo, kodi ife ku Malawi kuno tingapange bwanji? Ngakhale mutatsitsa ndi kakang'ono kena kake, koma ife mtima utizizira kuti mafuta atsika. Inutu ndi mkulukuta moyo. Ine ndimangoti, ine kunena kwanga ndimanena momveka bwino nena kuti mpulumutsi. Pamene panso mmene zikukhalira kumafutawo, tayesaninso muone kuti kodi kumeneku zinthu ziyenda bwanji. Koma chimene ndikanachikonda kwambiri, chimene atachikondenso Amalawi ambiri, ndi kutsika mtengo kwa mafuta. Izi zimafunika ngati zitatheka zichitike mwachangu kuti chuma cha dziko lino, Amalawi amene amapanga mabizinesi amagalimoto komanso amene timakhala tikukatenga katundu kwina ndi kwina, mwina tima transport tija zitsikirako pang'ono, ndi cholinga chonena kuti miyoyo ya anthu amabizinesi iyende bwino. Ine ndikukhulupirira kunena kuti na pa President Mutharika, amene diso lake likuyang'ana kwa Amalawi osauka, Amalawi amene zinthu zawo sizikuyenda bwino kwenikweni, mafuta awa Amalawi atsika. Tiyeni tipemphere kuti pamene akukakhala kukakambirana, kukapezeke 90% yonena kunena kuti mafuta awa tiatsitse. Ndili nacho chikhulupiriro chonena kuti mafuta awadi atsika. Kuchokera ku capital city ya Mdeka komanso Lundu, Emmanuel Leya Makatani, mpalamatabwa msema mitondo. Awa akumangidwa awa, musawamvere chisoni, anaba chuma cha Malawi. Khoti likawapeza kuti ndi olakwa, amangidwe ndithu.